Toño era un buen amigo, siempre alegre, siempre dispuesto a ayudar, pero con un pequeño problema. Roncaba como si tuviera un dragón atrapado en la garganta. Una noche, sus amigos decidieron hacer una pijamada para ver películas. Todo iba bien hasta que Toño se durmió. A los 5 minutos, el suelo empezó a temblar, los vasos vibraban y el televisor se apagó solo. ¡Apaguen ese motor!, gritó uno. «No es un motor, es Toño», respondió otro mientras se cubría con una almohada. Intentaron de todo: taparle la nariz, ponerle un calcetín en la boca, error fatal, y hasta ponerle audífonos con música clásica. Nada funcionó. Al final, todos terminaron durmiendo en la azotea, menos Toño, que siguió soñando plácidamente con una sonrisa y un ronquido digno de una película de acción. Desde esa noche, el grupo le puso un apodo eterno: el destructor del silencio.